Esto está grabando ya. Sí. Buenas tardes, gente, y bienvenidos a un nuevo vlog sobre mi mudanza. Como ya sabéis, oficialmente esta es mi primera noche en mi nueva casa, así que vamos con un pequeño house tour. Demasiado oscuro. Me pregunto qué puede haber ahí dentro. Casa recién encerada y esto ya cruje. Vaya tela. Pues hasta aquí el house tour. ¿Qué os ha parecido? Comentadlo abajo. Y pensándolo bien, creo que ya va siendo hora de preparar algo de cenar. Joder, ¿en serio? ¿Nada de comer? Deberían quedarme pizzas en la nevera de abajo. ¿Cómo? ¿Nada? Juraría haber guardado pizzas aquí antes. Bueno, ¿sabéis qué? Creo que voy a dar una ducha rápida. Hasta ahora. ¿Qué cojones ha sido eso? Vale, esto no tiene ninguna gracia. ¿Por qué está la caja de cereales en el suelo? Y está abierta. Pues nada, creo que tiraré para la cama. Lo bueno de vivir aquí, tranquilidad total. Solo algún coche que pasa de vez en cuando. Aunque esta casa da un poco de mal rollo. Pero bueno, ¿qué se le va a hacer? Ya sabes lo que dicen. Nueva casa, nueva vida. ¿Qué ha sido eso? Casi me da un infarto, joder. Cosas de vivir en una casa vieja, supongo. Pero bueno, hasta aquí el día de hoy. Nos vemos mañana. Chao. Ay, Dios, qué ganas de acostarme. Pero antes voy a ir al baño. ¿Cómo? ¿Se ha ido la luz? Mierda. Oh, tendré que ir a comprobarlo. Cuidado, chaval. Menudo susto. Eres el nuevo propietario, ¿no? Sí. Bueno, solo quería comprobar que todo iba bien. Esta zona lleva un tiempo dando problemas. ¿Problemas? Nada que deba preocuparte, aunque hace poco perdimos a uno de los nuestros por aquí. ¿Lo perdisteis? ¿A qué te refieres? ¿Sabes qué? Mejor olvídalo, ¿vale? Ten una buena noche.
¿Quién cojones puede ser? Joder, pero ¿qué cojones? Tengo que ir a por la cámara y grabar esto. Otra vez no. Joder, ¿estáis viendo esto? El cuadro eléctrico está reventado. ¡Ah! Basta ya, por favor. Sí, esto es una broma. Oh, no me jodas. No tiene pomo. Podría romper la ventana si tuviera algo. Joder, ¿estáis viendo esto? El cuadro eléctrico está reventado. ¡Ah! Basta ya, por favor. Sí, esto es una broma. Basta, por favor. ¿Qué? ¿Qué ha pasado?